Hey, hey. Hello. Привіт. Hello, my dear friends. Um, we have no electricity. I think near was 24 hours. So here in my balcony it's very very cold. So I will continue my stream like this. Don't be scared. What's the jar? Shatter jar. I don't know. Hello, Катерина. Я сподіваюсь, ви теж тут. Сподіваюсь. Let's go. Let's go. No? Yeah. Yeah. Вітання. Thank you so much, Paul. Thank you. everybody. Uh, thank you so much, Robert Janasar, for memberships and Paul. Thank you so much. Thank you for supporting. Wow. Привіт, Катерину. Uh, світло ще не вмикнули. Electricity is not here. Like near was 24 hours, we have no electricity. And uh, uh, you see the light is not so good, not so good. Uh, and um, yeah, and it's cold here in the balcony. But I I had the idea do not do the stream because it's like cold. But uh, and he is also windy here, so it's like he a lot of the small holes. And but I think it's a great example how we resist in Ukraine, how we continue to work, to do our mission, our work, how uh, in any case shaheds, cops, rockets, bad weather. It's it's our life. Thank you. Thank you so much. Oh, you're so amazing, dear friends. Thank you. Love you. Thank you so much. A little bit not comfortable with such stuff, you know, but it's yeah, it's my life. Yeah, I understand this, you know, ma'am song. Hey, what's wrong with you? One second. Режим полета поставлю. Дякую, Катерина, дякую, дякую. This is a voice that cannot reach you. This is a voice that cannot be heard. This is a voice that cannot reach you. This is a voice. a voice will not reach you. You will never hear that we were too cold. You will never hear that we were too cold. You live in illusion of peace and glory. You live in illusion of peace and glory. You don't live it at all. You don't live it at all because this voice will never reach you. This voice will never reach your humanity because you lost it. Is it true? Is it true? Is it true? Is it true that humanity has no human face? That humanity has no human face. Is it true? Is it true that this voice will not reach you? This is a voice. Is it true? Is it true? Is it true? Is it true? Is this a voice that cannot reach you? Is this a voice that cannot be heard? Is this a voice? Thank you. Дякую дуже, Катерино. Дякую, Paul. Thank you so much. Дякую. And I will do it for you one focus. One second. Look what I have. Oh, I'm so sorry. This is a song. It cannot reach you. I create for all voices that are not with us. For this all voices that didn't reach you. And in the hope that we can change this and we can save the people who needs our protection now, not after, not tomorrow, but now, because we are thinking today how it's really difficult for our soldiers be in such weather, in such time, in the trench, fight, defend us. And another topic, how difficult to be this time our people in Russian captivity, in Russian occupation, and especially in Russian captivity, because they torture our people through cold weather. They torture our people because of hunger and because of they beat them. And in general, this all dictatorships, they are ground of the violence. It's weak, weak leaders, weak systems that could not inspire people to be on the side of this system, and they could only oppress. They could, they, they could only, they can only torture. They, they can only kill the free voices. It's good that I buy new battery. Let's go. It's good that you are here. Thank you so much for being here today. Let's sing the song in reality. Somebody wrote today about that he like, oh, про що останній мить we can also to sing. But let's sing the in reality first. Yeah. Реальність не гарна, тому не чекай мене завтра. Реальність брудна і ховає криваві дороги. Реальність старезні руки ховає в кишені. Реальність цілуй мене, щоб я забувся. In reality, we ain't real. In reality, I'm not exist at all. Disappear in your heart. In reality, we ain't real. In reality, I'm not exist at all. Disappear in your heart. Реальність не гарна, тому не чекай мене завтра. Лише сьогодні закриваю двері, щоб відкрити душу Богу. На землі багато сліз утоми, заборгованих щастю. Ліс горів від вибухів куль твоєї байдужості. In reality, we ain't real. In reality, I'm not exist at all. Disappear in your heart. In reality, we ain't. Disappear in your in your in your in your Thank you. Didn't hear my, myself. I need to make like this. Thank you so much. Yeah, so now it's much better. Thank you. Дякую дуже, Катерина. Thank you, Paul. Like it. Thank you, Mr. Skugel, for moderating chat. There is a no discharge in a thing called war, and my heart goes to everyone who fight for Ukraine. Thank you so much, dear. Thank you. Let's go. This song I didn't uh, I didn't uh, play long time. Thank you, Robert. Про що остання мить твоя і ніч, що зникне, чи ні сьогодні сенс підтвердить протилежність, про що остання мить того, хто знайшов безодні лють, любов і смерть, але мене вже не знайти пам'яті тих, хто здійснив справжній стрибок, справжній стрибок, але мене вже не знайти, я лише подоба неба, неба, того, хто був, того, хто мріяв, дивився крізь і засинав, того, хто був, того, хто мріяв, дивився крізь і засинав, без матері, без батька і без дітей остання мить, без матері, без батька і без дітей остання мить. Остання мить, як шанс побачити все ясно, що я насправді є. Насправді є, насправді є, справді є, справді є, насправді є, справді є, справді є, справді є. Про що остання мить твоя і ніч, що зникне, чи ні сьогодні сенс підтвердить протилежність? Про що остання мить того, хто знайшов безодні лють, любов і смерть, але мене вже не знайти в пам'яті тих, хто здійснив справжній стрибок, справжній стрибок, але мене вже не знайти, я лише подоб неба, неба. Thank you. Thank you. Sorry. A bit loud, okay. No, just to make it a little bit. Thank you so much, Paul. Дякую. What's it? Hello. Marry me, sunshine. Marry me, mountain. Marry me, river, sky of all palettes. Marry me, ocean. Marry me, ocean. For me to be free, for me to be free, for me to be free. Marry me, desert. Marry me, cold wind and moon gas in winter. Marry me, rainbow on the skin of lovers. Marry me, whisper of grace, whisper of grace. Marry me, starry, marry me, starry. Marry me, golden step of dawn and dust of lies. For me to be free, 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 for me to be free. But why you disappear? Thank you. Дякую. Thank you. Thank you so much. Hey. Feet is cold. Thank you so much, Paul. Thank you so much. Can a song save your life? You already wrote because I guess Aziza has more than just one great song. Thank you. If you cold, please take break to move about and get some heat into your body again. And my leg a little bit cold, but it's okay. I have a little bit warm water. Let's let's sing. Long time didn't sing the song. Hmm. Samarkand. Самарканд. Катерина, ти тут. Ні, якщо буде дуже холодно, я піду. У мене досі пластирі на ногах. Але я думаю, що вони вже не працюють. От тоді, якщо Катерина тут, я заспіваю іншу пісню. You know, we have no mobile connection. It's because I have Wi-Fi. I have no. А може, сподіваюсь. Ні, не хочу це співати Катерині. Вона буде печальна. Краще оце I will live. I will live like this. Я буду жити. Дякую. Ладно, let's say both is I want to sing. That's love someone else, maybe it will be too much sad today. Бо я не знаю, що таке, воно не, ну, ніколи так не робило, що зв'язок не ловив мій keyboard, не ловив телефон. А тут став таке. Синку, як ти, як бачиш час, важкий у лавах, та не на сонці, в горах чи в ямі, зірки мовчать, кров'ю під шкірою заповідають. I will live, Дякую дуже. Героям слава. Thank you, Катерина, дякую дуже, дякую Герману, Paul, Robert Chansar, Late. As I was saying, you new songs are beyond amazing. I'm speechless, so I'm glad I can still type. Thank you so much. Thank you. Thank you, dear friends. But let's sing old song. Oh, let's sing this. Wait, let's sing this old song. It's okay. Катерина на тему сьогоднішнього. Е, на тему сьогоднішнього нашого спілкування. Let's go. It's okay. Thank you, Mr. Google. Вітал, мам. Привіт, thank you. Again. It's okay, it's okay. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. It's okay, it's okay. Maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah. Let's pray for this. It's okay, it's okay. Maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah. Let's pray for this. It's okay, it's okay. Maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah. Let's pray for this. It's okay, it's okay. Maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah. Let's pray for this. Почуття пройдуть крізь стіни і побачать нас. Почуття пройдуть крізь стіни і побачать нас оголеною правдою в тобі. Не страшно, що завтра нас не стане для чужих. It's okay, it's okay, maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah, let's pray for this. It's okay, it's okay, maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah, let's pray for this. It's okay, it's okay, maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah, let's pray for this. It's okay, it's okay, maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah, let's pray for this. Знову нам здається, що ми занадто далеко від смерті, але вона вже в крові. Питає про сенс нас. It's okay, it's okay, maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah, let's pray for this. It's okay, it's okay, maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah, let's pray for this. It's okay, it's okay, maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah, let's pray for this. Втомлений, помирати втомлена. Помирати стане вічним полум'ям, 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 стане вічним полум'ям. It's okay. pray for this. It's okay, it's okay. Maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah. Let's pray for this. It's okay, it's okay. Maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah. Let's pray for this. It's okay, it's okay. Maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah. Let's pray for this. It's okay, it's okay. Maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah. Let's pray for this. Thank you. I love clapping. Thank you so much. Samarkand. Ah, not um, let's think first. Ana tili. Ana tili. Ah, yeah, I want something like this. Ağlarsın. Дай. Що ти? Kucağına dalıp Balıq deñizniñ quçağına daldı. Ne qadar canlar, o qadar ğayıp olğan taqdirler. Toqta, ateşni hatırlama, yolunı hatırla. O bizim sözlerimiz qanında qalacaq. Ana tili yuqla. O yoruldı, o yoruldı. Vatan başını egmez. Vatan, Vatan. Mrs. Google, thank you so much. Thank you. Imagine beach, friends, fireplace, you, your guitar, and your voice, sunset. Oh, it's like a dream and, and warm, warm weather and no war. I definitely coming to the free Crimea concert with Aziza. Yeah, it will be so nice. Because Aziza for the wonderful evening and that fantastic community and the joy it brings. Happy when you are happy, and that is a place where all should be. Thank you. Thank you, my dear friends. Thank you, Mr. School. Thank you. So let's sing this Samarkand. This. Thank you, Mrs. Google. Thank you so much for your help. Thank you. Have a nice night, evening. Bye bye. Bu ölüm keldi Samarqand, Samarqand Bu ölüm keldi Samarqand, Samarqand Bu açlıq küldi Samarqand, Samarqand Bu qaranlıq meni adımnı yuttı Samarqand, Samarqand Babam ve balalarım endi nefes almaylar Samarqand Amma can Qırımda qaldı Samarqand, Samarqand Amma can Qırımda qaldı Samarqand, Samarqand Olar menim aqqımda yalan ayttılar, Samarqand. Tek Firuze menim aqqımda aqiqatnı bile, Samarqand. Kiymeklerime pamuq östi, Samarqand, Samarqand. Amma can Qırımda qaldı, Samarqand, Samarqand. Bu ölüm keldi Samarqand, Samarqand Bu açlıq küldi Samarqand, Samarqand. Thank you. Thank you so much. Дякую. Дякую. Дякую, друзі, дякую. Thank you so much. It was a song about deportation and um, city of Samarkand is a symbol of our um, life in camps, in a prison, near with death and famine. One second, I want to sing one song, but I forget how to sing the song. Sorry. Дім, що в дорогу. Let's go. Дякую дуже. Thank you so much. Дякую дуже, Катерина. Дякую, що ти тут. Дуже, дуже рада. Дуже дякую. Тим, що став дорогою, друзі квітами, білокрилими вибухи перестали боліти. Тим, що став дорогою, друзі квітами, білокрилими вибухи перестали боліти. Тим, що став дорогою, друзі, що як квіти ночі, пахнуть кров'ю в чорнотиші, зникли безвісти страхів, зникли безвісти страхів. Qartabaqaynıñ közlerinde baqaydım, Qaydasıñ dep menden soraydım. Men cennet bağçası kibi yurttan keldim, Bu cennet bağçası qasap kesildi. Дім, що став дорогою, Дім, що став дорогу, друзі, що як квіти ночі, пахнуть кров'ю чорнотиші, зниклих безвісти стрихів. Thank you. Дякую. Дякую, друзі. Thank you. Let's sing something old. It began to be very cold. Maybe soon I will end the stream because too much cold. I feel I feel like my voice begin to be colder. Like legs and voice hurt. Let's sing two last songs. One song is old and one song is all but new. I didn't sing it long time. Yeah, I have to end because if I will be sick, it will be not good. Just you know, I want to prove that Russian didn't win us. Because if I will, if I would know, um, well, not, you know, think, it means that they stopped me. And also, it's my, it's my like war that I will do stream. Perhaps I will not do the art stream because it will be too much cold. Let's sing the Я вас люблю. Oh yeah, but it's cold because Russian heats the electricity and we have no, you know, not because of cold, exactly me, but because of stupid Russian that heat also electricity object near with this region, and it's all about this, you know. Everything will be alright with me, I hope. It's not tea, it's water. Героям слава! Let's go. Краще за мене летить, як птаха, неповторне коло розривається. Слухай мене, пірнаю страх, уламок щастя знайдеш всередині. Я вас люблю, мільярди вогнів, бетонних будинках живуть боги любові та війни. Я вас люблю, мільярди вогнів, бетонних будинках живуть боги любові та війни. Маленьке місто стане великим. Холодом над середній полум'я. Що ти відчуєш, коли ми підемо в посмішці Бога, що уявила смерть? Я вас люблю, мільярди вогнів, в бетонних будинках живуть боги любові та війни. Я вас люблю, мільярди вогнів, в бетонних будинках живуть боги любові, любові. А-а. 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 Не біжи від бідності батька, він так любив ранковий чай, світле багаття не згасне в очах наших, тут не побачиш більше стін між богами, стін між богами. Стін, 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 стін. що знають правду. Запали смолоскип, щоб зігріти, щоб зігріти, буду жити, вільно діти, у долонях сяйво сил, запали смолоскип в темряві, щоб зігріти, щоб зігріти, буду жити, вільно діти, у долонях сяйво сил, сяйво сил, поруч з матір'ю землею, поруч з батьком всесвіта, поруч з матір'ю землею, поруч з батьком всесвіта. Запали, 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 запали. Я вас теж люблю, дякую. This song was created in Crimea before the full-scale war. When I visited Crimea, when I visited Crimea because of funeral, and I created this song, and it's all about future, but in general it's about the future and past and modern time too. Okay, last song. I didn't make rehearsal work, but I think this song, this song of on the lyrics of the Warrior, artist Warrior. So I want to sing this song, but it will be like improvisation with a keyboard, and it's too much cold. Too much cold begin to be. I feel it like, this cold weather begin to be inside. Hope. It's really hard to sing not my lyric. I have to find something for in the beginning to find them. Спостерігаєш смерть, спостерігаєш смерть, спостерігаєш смерть в червоному нічному небі. Важко ти спостерігаєш смерть в червоному Розумієш ціну свободи. Кожен день, як на повторі, кожен день можливий кінець, ви наші гори й опори, і ти відкриваєш очі знову. Кожен день, як на повторі, кожен день можливий кінець, ви наші гори й опори, і ти відкриваєш очі знову. І ти відкриваєш очі знову. І ти відкриваєш очі знову. Колись закінчиться цей брудний лист, напишеш наш спільний новий. Всі зрозуміють, хто ми і хто закінчить книгу війн. Хтось виконав вже роботу свою, вони вимушені все бачити та чути, звідто, звідти, все видно та чути, звідти, звідти. Хтось виконав вже роботу, вони вимушені все бачити та чути, звідти все видно та чути, звідти. Я відчуваю їхні слова, життя ніщо проти нашої волі, нашої волі, вимушені йти до кінця, йти до кінця, йти до кінця, йти до кінця, кожен день, як на повторі, кожен день можливий кінець, ви наші гори та пори, і ти відкриваєш очі знову. Кожен день, як на повторі, кожен день можливий кінець, ви наші гори та пори, і ти відкриваєш очі знову, і ти відкриваєш очі знову. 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 Ти спостерігаєш смерть в червоному нічному небі. Важко дивитись туди. Опускаєш очі на гарячу землю, як ніколи. Розумієш ціну свободи. Розумієш ціну свободи. Опускаєш очі на гарячу землю, як ніколи. Розумієш ціну свободи, розумієш ціну свободи, розумієш ціну свободи, розумієш ціну свободи, розумієш ціну свободи. Ти відкриваєш очі знову. І ти відкриваєш очі знову. І ти відкриваєш очі знову. Дякую. My dear friends, this is the end of my stream. Just want to say about the sense of the stream because it's very important. Please read the description of my stream more. I think it's much better that I did before. Uh, so I sing the song before, but I want to say uh, this is a stream dedicated to Ruslan Suleimanov. in, in October 2017, he took part in a solo picket in support of arrested Crimean Tatars and was also convicted and uh, fined 10,000 rubles. He was also subjected to forced uh, fingerprinting and uh, he underwent botoscopy, was photographed and released without any um, documents being drawn up. And uh, on March 2019, Russian border guards detained the activist in the Kalanchak um, administrative border, holding him for 7 hours and demanding his passport. And, uh, and uh, Mar on March 27, he was arrested in 2019. On March 28, uh, by a decision of the Kiev District Court of Simferopol, uh, he was charged with terrorism and uh, is it not district of court of Simferopol? He was charged with terrorism and arrested until uh, May 2019. Um, charge. He is charged under the first part of Article uh, 205 of Criminal Code of the Russian Federation. And he faces 15 to 20 years in prison uh, or life imprisonment. In April 17, 2019, OBS, o, OC, like OSJE representative on freedom of media, uh, Harlem Deshar conde condemned uh, the arrest of Crimean uh, solidarity activists following mass searches on March uh, 27 in annexed Crimea and called for their immediately release from Russian detention centers. So please uh, talk about this, uh, talk about our Crimean prisoners especially because it's really hard to to rescue them. And uh, please uh, support Ukrainian army, and especially in this time because it's very hard. It's very hard time because of the weather, because of Russian attack, because yeah, of course every time is hard for the war, but I think now it's really um, not easy time. So thank you, my dear. Have some improved. Thank you so much. I hope you you like this song. No, it was it was improvisation because I forgot how I sang the song because it was so a long time and I don't know how I play the song. And I just sing the song again, but I sing different, not like I did it in the past. So, my dear friends, hug you, I love you, take care of yourself. Uh, I will go to warm myself. Thank you so much, Paul. Thank you, Osate. Thank you, Robert Genesar. Uh, thank you so much, um, Hermanu. Thank you, Legit. Дякую дуже, Катерина, якщо ви тут. Люблю вас, обіймаю. Сподіваюсь, я не замерз. I hope I will not, not be sick. Uh, and I'm so sorry, I think I will not be I will not uh, able to do art stream to, to this night because it's really hard to do like in in cold weather and I can be I can be sick and it's not good. No. So, but I am here. I did a, a music stream for you, my dear friends, and for our soldiers for understanding that we will never stop. We will do, we will work, we will fight for our people, for our territory, that our that our people, for our culture, our language, our belief in the freedom, in human rights, in a good side of humanity. Thank you and and so much. Thank you. Wish you good evening, good night. Bye. I hope you like this last song. Thank you everyone here. Thank you Aziza. Thank you all heroes and heroes out there. Stay safe and remember the people care and believe in Ukraine. Thank you so much. Слава Україні! Героям слава! And Crimea will be free. Qırım serbest olacaq.